P. Alem, Pastor, Longchem Baptist Arogo. Sentong number 2, salem 5, ka nung, Sangpang Tongpang Mayang Kichu, 8, Ongpangkong Kaketshir Mungdang, tanabuba nung Sangpang Kajen Kaba Aier, 8, Asütkong Kaketshir Telongjem Mungdang, tasembuba nung Sangpang Imlinok, 8, Langpangkong Kaketshir Mungdang. Sentong number 3, sobaliba ken, Ao Nokpu Kaketshir Telongjem. Sentong number 4, sentong lapoktsür o, Wapong Sentilong, NPS, Deputy Commandant, 7 NAB Battalion, Bhandari ta alitsü. Asenoki sentongji agiyong aodi, sentong tarensen ka, Lai Zünger sarasademtsü, Wapong P. Alem, Pastor, Longchem Baptist Arogo. Sir, na noktaka alidang, Japukong Kaketshir Mungdang ajanga tepela temaitsü sayuner, anungji agizüktsü mepishir. Tamasa, ni aser ozü kibong, aser Longchem nung aliba amangba pur ajaki, Japukong Kaketshir ajak dang Yisu temeim salem lemsateper. Ni asenok den Laishiba ka yamai azünger, Abijemtsü Shin tapu 3 tukong 5 nungi tukong 12 ni asenok den yamai azünger. Ne mulung ajak agi Kibuba dak amangang, aser na pei teshisadangba nung temulung lema teli. Ne lenmang ajak nung pa agizükang, aser pai ne lenmang metongtsütsü. Na pei tenük dang tashi temetet teküm. Kibuba tsübuang aser temenen nungi pilang, ibai Tsüngrem o lir. Sarasademdi. Ajak madak takoksang kodaker ozü tiyanglur Tsüngrem, ne tertibuba Japukong Kaketshir Mungdang ya kong nungi tenzüker, yashi anogo tashi, sentongtem balala agia arudang, takok aser temoatsü nungdang, sentongtem anir aruogo, ya asoshi ne tenüng maneni asanger. Tamatiba nung aliba kodaker Tsüngrem, tanü tatembangbuba anogo, mezüng sentong katettsü, iba mapang tajung, tsüngsang mopung tajung, nai ozü Japukong Kaketshir nem bener arutsü nung, onok sentepa pur ajaki ne nem tenüngsang tetushi agütsür. Tamatiba kodaker Tsüngrem, tang nungi tenzüker, sobaliba aser saisabong sentongtem, sentong ka nungi ka ta akiyonga aotsü tenzükdang, Oba, sentong nung shinoksa shilem agitsü ajinoka kar, item sentongtem ka nungi ka ta akiyonga aodang, item sentong ajak ajanga, na sentsüwang shidaktsüba sentong kaka sütsü, ne taochi leniba meshir. Tamatiba Tsüngrem, onoki sentong aika yangluaka, item nung ne temeim, ne taochi, ne leniba metera, onoki yangluba, onoki shisadangba sentongtem ajak amajoka sentong, tang yangi Kibuba ni nelari, iba sentong tenzüka aotsü asoshi, na nungi leniba ain taochi aser tashi tasen meshiadang sarasademer Oba, ya ajak ne meyongsang. Amen. Sentong 2, salem 5, number 1 nung, Sangpang Tongpang Mayang Kichu, 15 küm. Sir, na o metenzükdang, Japukong Kaketshir Mungdang ajanga tepela tamaitsü sayuner, anungji agizüktsü mepishir. Yangi asen JKM President, Sangpang Wati Nungsang stage-i arutsü mepishir. Mungdang arudang mungtep ya sao ya. Temang dangko mungdang salem den aküm tesen salem lemsatep ore. Temeim sentong lenir, yangi tetidang aküm agüja aliba Japukong Kaketshir Mungdang tir anir ketdangburtem, mera daket lirmen, chairman ya anir, yim asem yimsüsürtem, tanü sentong lapoktsür wapong, Sentilong, NBS Deputy Commandant, tanü Japukong yim balala nungi yimsüsür aser kaketshirtem, Ao Kaketshir Mungdang President ya anir colleagues, külem kaketshir wadang nung tenzüker, Langpangkong Kaketshir Mungdang President ya anir, par Asetkong Kaketshir Mungdang President ya anir, ketdangburtem, ana aser talang nungi, koi naka iba sentong amungtsü arua lir, Ongpangkong Kaketshir Mungdang ajanga, neter tibuba Japukong Kaketshir Mungdang salem den Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Tanü iba ama sentong tulu nung, ozü Ongpangkong Kaketshir Mungdang nem salem oa shizü mangka agütsü nung, Tsüngrem tenüngsanga pelaseta nokdaker. Asen Ao limai Yisu osang tajung den kaket shisatsü arur külen asenok tenük lapoka, tenük lapok yonga, aser asen limai temelenshi tulu aru, 1929 küm Longküm yimtiba nung Ao Kaketshir Mungdang tenzükba mapang asen lenir aser semradangba asen tsükong nungi tensema tenzüka ni aruba, tanü asen Ao kin kaketshirtem tangar ken ni züngoktsüsa asen tanü jenjang tajung nung nokdaka lir. Tanü asen Ao Kaketshir Mungdang nung ner Japukong jano Sangpang Lanutoshe Aier pa lenisüba nung tanü tashi jangartema akang nunga ani aruba yimjak nung ozü Ongpangkong Kaketshir Mungdangi kuli aser tsükong tentet rongnung ni Ongpangkong Kaketshir Mungdang dang nungi ner Japukong Kaketshir Mungdang tama tentet. Yamaji asen Japukong Kaketshir Mungdang nungi kaketshir, shisashir aser shisa rajen jenti adoka, lenir aika lena balala nung adoka, tanü tashi asen Ao kin ani aruba ner nem konang tenang nüngsang tulu agütsür. Yamaji asen Japukong lima ya reprangdangra asen ali, temoa aliba lima. Asen tsükongpuri aji iba temoatsü, Tsüngremer temoatsüji asenoki lenmang shitak nung amshia, asenoki Tsüngrem dang ano tarutsü atema, asen aokin atema ner tsükong nungi lenmang tulu lapoka aotettsü, asenoki iba temoatsüji mesama yamshidaktsüner. Yamaji ano asen lanu yangi asen kaketshir koinaka lir asenoki wadang balala nung, asenoki lena balala nung asenok ano taka amtepa asenok longjemshir, asenok mera tasen ka kira ozüba aji ayongzüker. Tatemsa ni asenok den tayongzükba ka dang general context nung shinabaji, asen Aor pioneer ta asenoki tanü tashi teshia, asenok jajayong arur, asenok konang nüngsang tulu nung asenok pioneer kin ta asenoki teshia arur. Asenoki ken jungjunga shisadangdi, tanü asen aokin kechi jenjang nung nokdaka lir, asenoki ken jungjunga shisadanga bilemdangtsüba mapang ka ama bilemer. Asen Aor arung longjemdi, asenok taka amteper longjemshir asenoki mera tasen ka agia ozüba mapang ka tongogo. Yamaji asen asang yanglushitsü atema mera tasen ka nungji asen Japukong kakishi mungdang nungi lenir tajung adoktsü, asenoki ano tarutsü atema asenoki anitsüba, yangi jila balala nung asenok lenir tajung adokjang ni ta asüba aji ozü Ongpangkong kaketshir mungdang sarasadem. Yangji dang ko salem atemer, Tsüngremi Japukong kaketshir mungdang ano maneni dang moajangma, koknalim. Sir na stage nung noktaka lidang, yangi Lirmen Village Council ajanga tepela temaitsü sayuner, anungji yangi asen Wapong P. Kümzük Longchar dang agütsütsü mepishir. Tanabuba nung, Sangpang Kajen Kaba Aier, Tir AKTM. Sir, na o metenzükdang, onok Japukong Kaketshir Mungdang aser Lirmen Village Council ajanga tepela temaitsü sayuner, anungji yangi asen JKM President Sangpang Watinüngsang stage-i arutsü mepishir. Tetidang aküm agüja aliba sentong lenir. Yangi asenok den tanü sentong lapoktsür Wapong Sentilong, MPS, Deputy Commandant, 7 NAB Battalion, Bhandari. Wapong P. Alem, Pastor, Longchem Baptist Arogo. Sangpang Lanuteshi Aier, Tir Ao Kaketshir Mungdang. Sangpang Tongpang Mayang Kechi, Tir Ao Kaketshir Mungdang. Sangpang Imlinok, Tir Lamang Kaketshir Mungdang. Lirmen Village Council, aser nertetibuba Japukong Kaketshir Mungdang sangertem. Ajak dangi Asükong Kaketshir Telongjem Mungdang ajanga Yisu Khrista temeim salem den külemi küm tasen salem lemsateper. Aser salem o lemsateptsü asoshi pela shisa nokdaker. Nertetibuba Japukong Kaketshir Mungdang senden sentong ajungjen lima tasen omen nung ajemdaker amunger asünung, asenok ajak mangdang aser nükla tasen nung rangloker mungtini ta ajungshir. Tanü putu ya Laner putu ta jembir. Aser Aor lanur kaketshirtem ya iba tashi ya angateta maongkaji agir sü masü kanga aroka shisadangdi. Tanü putui asenok nem agütsüba maongkabo agizüka yu. Saka nüburi yimlaba ama asenoki asen linisüba nung akang alunga len manitetra aser shilem agitetra Laner putu ta asübaji asen mapa agi kuli magütsüteter. Kaketshir ka ta asüba ya tazüngba kaket shisatsü bushiba kisüng masü. Saka kaketshir ka ta asüdang ya asen liba liru, jembi shinü, yimyatsü ya item ajak sendaka lir. Anungji neter tibuba Japukong Kaketshir Mungdang nükjidong, tenenlok aser tejaklen ta asüba nung ajemdaker amungdang asenok ajak mera tasen nung rangloker kati ka tongbo aputetba kechiaser na ajak nung jangyu metema odini ta iba o tatsü agi mungdang sanger ayongzüker. Koknalim. Sir, na imli bilema, ano yangi ken stage ya arudaktsüner, yangi Lirmen Village Council ajanga tepela tamaitsü sayuner, anungji yangi asen Wapong P. Kümzük Longchar dang agütsütsü mepishir. Number 3 nung, Sangpang Imlinok, 8 LKM. Sir, na noktaka alidang, onok Japukong Kaketshir Mungdang ajanga tepela temaitsü sayuner, anungji yangi asen JKM President Sangpang Watinüngsang stage arutsü mepishir. Maneni, Lirmen Village Council ajanga tepela temaitsü sayuner, anungji yangi asen Wapong P. Kümzük Longchar dang agütsütsü mepishir. Kanga pelar. Temeim sentong lenir, ni tetidang aküm agüja aliba Japukong Kaketshir Mungdang tir Sangpang Watinüngsang ya nir mendemburtem, tetidang aküm taket aküm agüja aliba tanü yangi sai sabong sentong lapoktsür Wapong Sentilong, NBs, Deputy Commandant, 7 Enemy Battalion, Bhandari. Mera taket Lirmen Village Council Chairman ya nir yimsüsürtem aser yimtsüng balala nungi yimsüsür tajungtem. Kü tsürabur Ao Kaketshir Mungdang tir Sangpang Lanur Tashi Aier ya nir Aor lenir tajungtem, tsükong ana nungi president ya anir lenirtem, külemi sentong nung akoa alirtem, kü tsüraburtem, aser kü temeim kaketshir aser mungdangsanger tajungtem. Tamasa Langpangkong Kaketshir Mungdang mendenti ajanga küm tasen nung külemi Yisu Khrista temeim mungdangsanger ajak dangi bener arur. Tanü Japukong Kaketshir Mungdang, neter tibuba indisenden nung Langpangkong Kaketshir rangben maong nung salem o ka lemsatsü asoshi, tir nem chirila mapang alakteta agütsü nung, Langpangkong Kaketshir ajak tenüng nung kümrem pelaba salem sendensanger ajak den lemsateper. Tanü takotet aser nüchiba Japukong Kaketshir, yimtsüng aser jila balala nungi mejiteta shimteter, nükjidong ka nung ajungjen lima tasen ka yanglutsü aser yangertsü asoshi adenshia aliba matsüngdang salem o ka lemsadang, kü tebilemba aser tiyongyaba olen kar ajanga asenok ayongzükner. Tanü alima kanga kera yimba mapang ka nung, putu tasen ka nem nüchisü agütsüba mapang ka nung, asen shisalu yimertem tiyongyaba aser inyakyim koba tashi nung odar ta mezüngbuba nung asüngdangner. Shisalu yimertem kera kera wanshina alitsü mapang aser pei ataba wadang ajak nung kümküma nokdaktsü aseni renemtsüla. Shisalu yimertemi, tarutsü lanu pututemi, yaken züngzünga angaliang. Tangar alima ajungjen lima tasen ka tejangraba nung, yangar oa aliba, tetuyuba kisüng nung, temulung lemer malitsüla ta shiner. Item nungi asen tiyanglur Tsüngrem nungi anguba shisa mulung kümzüka aser wazüka ayutsü kümküm shitsü tanü rongdak nüngdaker. Alimar shisa kolok agi meshisatepa aser mapitepa Tsüngrem nungi shisa agia ajungjen lima tasen kaji asenoki yangerdi. Tensa putu den tsüngkang metema sobaliba tapetasüng iba lima tasen musüdang asenoki mamadokli. Tatem nung inyakyim ajak asen shisa agi kokteta rajima aser ayimjima aliba shisalu yimer kaka asütsü Langpangkong Kaketshir Mungdang ajanga ayongzüker. Mungdang sanger ajak Tsüngremi moajangma kanga pelar. Temeim lenir tajungtem, Japukong sangari nenok senti nebu aser shisatsü agineba ama nenok asem prongla pei tsükong khuret aser mapatem jenti liaka. Tanü iba sentong takok ngudaktsüba asoshi Japukong yimkong tenüng nung kanga pelaba lemsateper. Tsüngremi ner wadang aser taküm maneni moajangma. Maneni, sentong number 3 dangi meyipdi, Sobaliba Ken, Aonokpu Kaketshir Telongjem dang mapang agütsür. Government mapa aser wadang nung kangasa mezüng aliba taküm saka. Maneni sentong number 4, Sentong Lapoktsür O, Wapong Sentilong, NPS Deputy Commandant, 7 NAP Battalion, Bhandari. Sir, nenem tang mapang agütsür. Sir, na o metenzükdang, onok Japukong Kaketshir Mungdang ajanga tepela temaitsü sayuner, anungji yangi asen JKM President Sangpang Watinüngsang stage-i arutsü mepishir. Maneni, Lirmen Village Council ajanga tepela temaitsü sayuner, anungji yangi asen Wapong P. Kümzük Longchar dang agütsütsü mepishir. Kanga pelar. Thank you. Ajak dangi good morning. Tangang chiyongteper sentep ser nung, anener asüja. Good morning. Aitu. Asen sobaliba nungbo ajibo maliasü ako. Saka tanü putu. Tanü sobaliba nung Christian yimsü arur, education arur, good morning, good night ta asübaji aji yimya tajung ka süngdona. Yimya tajungjibo benshia aor. Yangi akümtsübo aliba sentong lenir. Teti akümtsübo aliba tir Japukong Kaketshir Mungdang aser ketdang purtem. Yangi ni mapang safe asütsü atema ajak zünga moli, ni tatsüka dang mapang agitsü anungji, please bear with me. Yangi tirtem, OKM nungi, AKDM nungi aser LKM nungi, Chairman, Lirmen Yim Asem nungi, asen Sanker Longchem Baptist Church Arogo, mungdang sangertem yim balala nungi tanü yangi students koi ka arua lir. Aser iba dakji alaka, iba mera taket yim nung, Lirmen yim nung, tulu aser tila, iba mungdangi atentsü asoshi tanü koi ka yangi mena lir. Tamasa salem tulu, ozü kibong nungi, kü kecha sasep nungi, aser küm tasen salem ni metetdaktsür. Tanü iba netter tibuba Japukong Kaketshir Mungdang asemnü aser tatembangbuba anogo nung, ni sobaliba aser sai sabong sentong lapoktsü asoshi Planning Committee asüngdang aliasü. Aser ni kanga dang, ait, ni sepai ka asünung ni mapang magütsüdir saka, aiya, yimer asoshi, tsükong asoshi, kecha mali ado, arutsü ado, ta shi. Saka kodang ano parnoki cultural, tetezü, sobaliba aser sai sabong sentong nung ni lapoktsütsü parnoki asüngdang, nibo sobaliba nung keni tetangshi, kenu, kenshi oshi nisung ka masü do. Ni kechi sayutsü, ta ni kanga dang temulung ajema aküm. Saka ni bilem, minute 15 ni iba mapang nung ya sobaliba kenu sayua kazü nungbo anogo peyonga adoktsü. Aji tanga mapang nung asenok angazükteptsü. Saka nia ozü tanurtem, shisa luyimertem, aser kaketshirtem, parnok den wagi ajurua, tajung shiu, a food for thought. Temulungjang nung langka tasüngdangba ka tila ka danga inoktsütet nungbo. Ajaki asen tsükong sanger lanu putu ajangzükja do ta ni bilemer. Temulung lua dang ni tanalu mapang tatsüka agitsü, ashiko, tanü putu nung yangi Mongsenyimti timba mena lir, bendang len nungi arurang timba, Ao Jungli oshi masü, Nagamese-o English ang jembia aruba timba lir. Ozü tanur anir, yangi tanur ana lir, yangi koi naka senteba lir, ni aji ajangshia arogo yangi senzüdang. Anungji, ni tanü tasüngdangba ka aser nenok nem tayongzüknüba tila ka dang agütsüner. Culture, sobaliba ta kodang südir, iba ya, odang ni English agi meshili, saka ni Ao agi ni oda English nungi, tashi temetetertemi, anthropologist, sociologist temi züluba nungi ni tatsüka yamai shiner. Odang culture ta kodang südir, iba ya odang taküm, asen taküm ajak rangben indang otsü ka. English agi ashi, it encompasses our whole life. Taküm ajak. Yartsüngsangba dang masü, oshi dang masü, kechi tamangba dang masü, aji ajem dang masü, odang ajaka ta sür ja. Culture, sobalibaji. Anungji ni lanurtem dang challenge ka. Iba nung ya base ser, iba nung ya ajemdaker tanü tensa. Aki otsü indang aika ni mejembitsü ashiba ama, aji yimtsü yimputemi asenok dang sayutsü aser kaket azüngba ajanga asenoki tali detail nung mapang peria lia aji pushitettsü. Saka tanü ni asenoki odang question ka asütsüba, aser meteta litsüba, ni yangi tatsüka yamai shiner. Ni mezüng ashiba ama, sobalibaji, sobaliba ta asübaji aji shisatsü, inyakyim, tamangba, ozüng, laws, ken, oshi, language, values. English nung values ta ashir saka ni Ao nungaji values ji indang indang aratettsübaji aji Ao, Aor oshiji aji asenok oshiji tera English den compare asünungbo kanga dang aji meperi ali nungji kodanga mashir saka keta benshibatem, asenoki keta sena benshibatem values. Sai sabong, asaya item ajak ya sobaliba dak sendaka lir. Tanü asen sobaliba koda aodar? Ni tanü shinübaji arung. Asenoki asen tsübur mapang sobaliba yimya tajung benshia aruba ya mesamadaktsüli. Ya wazüka kümzüka yuri arung. Sobaliba ajakji takitsüla dang masü. Aoni, aji karibo, kodaser tsüburi benshia aruba, sobaliba aji kodaser ajakjibo makili aser ta bilemia litsü akok. Ni amai lanu putu temdang ni ya shiner, yangi tanurtem aika dang lir, ni taintem asoshi, taintem dang ajungmesü ya aru masü saka nenok shisa luyimertem, tanurtem dang ni yamai noksa ka agiteta ni yamai sayuner. Akidang, sa, akidang oda, kecha shitsü, oshi oren, yimya, mesüra bangla, kechisana, sai sabong ajak melenshia arogo tanü asenok. Yamai lir, aki, shisa, aki culture, aser tanü culture kechi koma arudar, ni odang tatsüka highlight yamai süner. Tanü asen tamangba melenshiogo. Süngulung külema aru saka Khristan yimsü agizüka aseni Khrista dak amanger. Mangkulepba bushia arishia aru saka tanü aji anenogo. Ya sobaliba ka dang aoya. Aki, ni picture tilaka ni tanurtem dang shinübaji. Aki, aben süshi, kanga dang tongmelang, teburtem langtem, aben sü ka dang, tetsürtem süpeti aben sü ka dang. Tanurtem puti maka mangsa dang aru, photo nung ayamaji asenok angur, aki photo nung, saka tanü melenshiogo. Sobalibaji yamai melenshia arogo. Aki, otsüla pula nungertem, ken nung agidang langzütepa, ken nung agidang toktepa, ken agidang toktepa, ayir asangertemba, ken agidang temeim o lemsatepa langzütepa aruba otsü asenoki angazükogo. Saka tanü aji temogo, iba putuji. Aki, ariji nung asangurtem ajak süngkuzünga nungi ya idakji asangurtem tashibo idakji lia angazüka aru, tetsürtem tsüki sena aru, saka item ajakji temogo. Tanü Ao oshi, Ao culture, asen tsüburtemi benshia inyaka aruba 90% temogo. Ni iba picture ji highlight süner iba noksabaji lanurtem dang. Ao oshi dena melenogo. Aji hao ta ser maser nenoki. Students temi, shisa luyimertemi, hao ta share ma share. O, telangzüba mali. Kecha masü interact asü nunga aji tajungba dang. Ao oshi melenshiogo ni kechiba share. Tati shizaki, ni tanurtemi metettsüba. Ni dang o example ka shinübaji. Talisa, dang just an example. Ni obula ka, kü obula ka. Noklang ka ser küm 50 ta ji, 1872 nung Doctor Clark, Aoli nung ajemoka yimsü benaru iba jakdang asorji ka, obula ka lir ta, odang asenoki take an example. Aser ni ozü kibong ajak agi JK Mungdang ya lu, pa dang yutsür. Tatui gari raksadok, ni phone asü magizüker. Toagi, obula ajurang ni, obu. Gari raksaji to, ni telephone asü nung, nai mangashiang süng masar, nai magizük asübo network mali küma tok. Joko upai mali onok gari raksar, tes masü timtemer, tanga nga turko, ta ni ka shinung, obulai mangatettsü to. Network ta, phone asüba ta, gari raksa ta, upai mali ta, upai jaji Hindi a to. Yamaji, just an example, ni lanurtem dang shinübaji. Aji nibo ao oshi jembir ko aji. Jungli agi ashir ko aji, obula dang saka to, pai 30, 40% mangatettsü, o, na kechi jembir ba. Yamaji culture ji melenshia aor. Culture is dynamic. It is vibrant. Otsüla obula nungeri inyak arubaji, iba jidang benshia aotsü ta meshitet. Kechiba sangla alima tensa mopung melenshiba ama. Aser culture ka nungi culture ka, kin ka kin ka meyoktepa, külemi ajurtepa, aliba mapang asen sobalibaren ajak melenshir. Anungji, ni mezüng ashiba ama, Christian yimsü arur. Christian yimsü arur asenok joko Naga nunger sobalibaji keni melenshiogo ja. Aser tanü, lanu putu, lanu aintepi, pei o mejembiteter aja. Pei oshi mashi aja. Aserbo tsübur mapang nung yimya tajung, mesüra bangla kenden mene yar tsüngsang, kechisana mashi kümogo ja. Anungji tanü arung students tem, yangi shisa luyertem, koi naka lir. Tamajungji angazükti ta masü ko, mapang tensa melenshiaoba ama, aji culture ji melenshiaotsü, aser tamajungji asenoki agigita endoktsü. Saka tajungbo wazüka yudi ni. Ta asüba ni, odang ajungmesüba, ajungmesünüba o ka. Yamaji ni tanü asenok den lemsar. Culture melenshiogo. Tanurtemi meteta litsüba. Asenoki tsüngkotepsü, mangkotepsü, koba teburtemi abener. Ya tanü kecha restriction mali abendagi. Nai abener, ni abener, tanurtemi abener. Saka yana, Chungli yimti nung, Longtrok nungi pokteter asenok Aortem. Idakji Chungli yimti tsürtemi, warriors tem, ainketertem. Aserbo mungin, kechi ashitsü, warriors tem, parnok nem tetushi agütsütsü asoshi, na, parnoki iba ya, parnoki design sa, iba ya atoka sa ja. Aser iba sü ya, nokin ketertemi dang, aser sü chirtemi dang abena arua sa ja. Aserbo na aser ni ama ordinary nisungtem, süngpong zünga nungi pati tashi, ordinary tem. Asenoki tsüngkotepsü ya aben nung, senji tulu, temerenshi tulu liasü aser to. Nenoki angazük mangazük. Tanga ordinary nisungtemibo sübang südang sa abena asü. Saka tanü aji tematokogo. Asen culture, tsübur culture ibaji temogo. Tanü asenoki abenteter. Aki mapang nisung asünung, troknü mangi masü ja tebur asünungbo. Aser tetsür sürabang pungunü mangyimba, mangyima liasü asü. Saka mapang mindoktsü otatsü agi dang asen Christian yimsü agizüker, item ya melenshia, o, iba agi tetsüktaktsü aika arur. Tetsüktaktsü aika arur ni aser iba ya, yamai dang benshia nungbo ya majunga ta ser külen tanü asemnü munger. Saka asemnü ja repranga aru nung, ni repranga, ni experience, ni ngua aruba agi, asemnüji kinunger tianu telung tetang sa munger. Aserbo kenü dang, asenüji dang oda yimkongbo amunger. Je, yamaji asenok culture ya melenshia arudagi kodi. Traditional dress aika purateta tokogo. Tanü asenoki waistcoat tebur junga keni noksa tajung inoker asemer. Ya asen tsüburtem Chungliyimti mapang nungi ya sema maru. Iba ya Western influence ka lir. Ni lanua, ni 1993, 94 nung iba ya mangudang, tsüburtemi hao asütsü. Na, culture ya yamai melenshir ko ta ni lanurtem dang shiner. Tang yamai tebur junga waistcoat, asenok motif, traditional motifs inoker, tsüngkutep semesüka asemba ya, ni first waistcoat ka ni ali, aser ibaji südakba indang asü, atak, handloom. Aser ibaji, ya kanga junger ya, design ya ta aser ni ali, 250 agi ali, langlanga dang metetteper asüba agi. Aser iba waistcoat nungji pocket anatsülen ya, ne laka ka asüng ama liasü, aji ni kanga dang junga angu, ya kanga junger ya ta. That was my first exposure. Ibaji asen traditional waistcoat ni mezüng anguba mapang ka asü. Ya zülua yu masüji, shibai metet after 2000, aji karibo meteta litsü südi, maybe 2000, 2001, 2 mapang nung iba ya ano pura teta, modify sa tanü yangi kanga dang meraketa yanglugo. Culture ji yamaji melenshir. Anungji, tajungji agidi, tamajungji asenoki meteta indokdi. Tanü nai mapa tajung ka puratet nung, aser lokti hao aya junger ta asü nung, iba ya custom ka akümtsü, English agi custom yim, adang yim ya benshiba ka. Aser iba custom ji lia, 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 sobaliba tradition ka akümtsü. Aji ta ako ya. Ya kechi pura puchir taji amasü. Anungji mapa tajungjibo asen lanurtemi pura teta benarong to enrich our culture. Ni tanü iba modern perspective. Ni tanü challenge agütsünübaji, mapa tajungjibo pura teta benarong. Asen Aor sobaliba renloktsü, asen Aor sentsüwangshitsü asoshi pura teta benarong. Aser aji junger ta asü nungbo, lokti junger ta agizük nungbo aji yim balalai, tsükong balalai, ya junger to, ya junger to ta aser ibaji, hey, küm 50, 100 aor külenbo ibaji sobaliba ka akümtsü. That is how. Aji iba amaji sobaliba aru ni lanurtem. Tanü kanga dang tongtibang onük ka, keni kü o matem dang shinübaji, hao, kanga dang tatsük aser nenok ani bilema litsü akok saka, oshi amaba ya. Oshi amar nai Korean o jembir, English, Hindi jembir, Nagamese jembir ta asünung, ajibo culture, iba modern culture jibo majunga kodi, na identity samar kodi. Arung, asen oshibo shizüktima. Aji kibong aika nung aji mokokmin, especially wagi bendangla na lirtem, Dimapur, Kohima, mesüra bangla mix intermarriage. Kiba lembua tangar kin den ta Aortembo, aji iba problem ji aika ajirua lir. Aji tangar dang masü saka nia iba kasa timtemji lir. Aser ni kidang malir, ni sepai hardly ita nung ken anena asemnü ni kidang ya lua nungji ni mapang mali, ni tanur sayutsü. Aser nia iba kasa timtem jagi ni aji kangshir. Saka ingi lanurtem, arung, what can you think of ways and means? Nenok student body temi, tendet temi, wagi Dimapur nung Kohima nung koma asa meyanga, item chirnurtemji, asen oshi angazükdaktsütsü, asen culture metetdaktsütsü, asen aji, asen student union tem, shisa luyimertem, mungdangtem, mi shisa danga langka kar inyaktsü, koda nenoki asa meyangtettsü ado. Kechiba süngla ya kanga dang tongtibang. Tanü kanga dang, kechi ashitsü, advance lima ka nunga lir, communication kanga dang easy. Na wagi America aser India tanga bala, jaga balaka nunga liyonga nai online agi class tilaka nai run sütettsü. Mesüra bangla every weekend, summer break nung, yimer yimsangertem, lanurtem, jatener for a small fees, or aji sponsor sa parnok dang tesayuba kar agütsütettsü ta yamaji lenmanga lir ko bilemdangang ni ta süba ni aji yangi tanishirtem aser lokti tentet talisa Students Union tem dang ni iba ya mepishir. Tatem nung indigenous games tanü sai sabongba lapoktsü asünung ni yangi oren ka dang tatsüka ni shinübaji. Hao, asen zaburtemji kanga dang tongmelang. Education maliba, school-i mudangba, zülu zübong memetetba mapang nung asüji parnok indang games asayaji kanga dang aji basic, kanga dang very, kechi ashitsü primitive and ordinary liasü süli. Aser aika ta meliasü. Oda ni ngua aruba nung melangtepa ama. Mesüra bangla, kechi ashitsü, süzüng ta ajar asenok Jungli agibo killing, Mongseni killing ta asütsü asayaba. Aratsütepa ama. Jangdok jaja tanü ibaji alitsü südi, angainba iba ama few basics ya liasü. Saka asen traditional asayaba games temjibo ya danga ta aser asenoki yutsü nungbo asen culture ji, asen sobalibaji kodanga inama aotsü. Koda asen oshi melena, apensoshi melenshia, asen culture melenshia arur, yangi asenoki asayabong nunga, ai, lanurtemi tekolak amshia, nenoki asa meyanga, nenoki aika pura teta, tajungtiba, item games ya kümdakja, tangar kin ya, ai, ya kanga dang junger ya ta sai aotsü lenmang lir. Anungji, tsüburi kechi inyak idakji dang atemtsü masü saka sai sabongba nung ya asenoki nenok tera creativity, nenok tera na kechi shisadanga nenoki temulung atsü nungbo ano aika. Iba nungjagi, tadisü agi, jangdok jaja. Saka iba nungjagi ano diversify ser, modify ser nenoki aika, nenoki asa meyanga asaya tokteptsü, nenoki bena arutettsü ako di. Kechiba sümangla asenoki Western civilization ajiang, alima tanga nung, football ya koma tenzük. O, Yisu masüdang, küm 200 tema BC nung China nung mezüng saya sa. Ajiser England nung medieval period nung saya arua sa. Kechi koma sai. O, yimer yimsanger ajak. Mashi mashi kecha rule mali. Moa pu arem ajak nung tepa ball ji imaji saya sa arua sa. Aji nenoki open source information nung, internet nunga bushidangtsü ako. Aser tanü ajiang kümsa joko sia, merjang sia arudang, kanga dang refined soccer game ta asüba football. One of the most popular, masü the most popular sport in the world. Aji küma arogo. Aser iba ya kümteta arubaji, kenü nung nisung kati puraba masü. Küm 200 tema saya, games melenshia nisung, yamaji. Yamaji. Volleyball. Volleyball ya 1895, yes, 1895 nung wagi America nung tenzük. Aser iba ya tantsür tamburtem, tantsür tambur masü, kechi ashitsü, adang kim lanuburtem saizüba atema. Basketball, football ya alang nung third teben süktoka yirur süngdo taintembo, joko temang taret kümerji, anungji küm 35 plus tem saizüba atema volleyball ya puratetba ya. Mezüngbo nisung ai sai, aser nisung tokogo sai, otsü tatsü agi. Nisung tenet sai, aser tanü nisung chokrok sayir, set. Akibo aji, odang ni mapang endoka ni aji mashir saka yamaji. Kenü nung puratetba masü. Anungji, item examples ya akir, nenok lanurtemi. Nenoki aika modify sa, nenok tekolak amshia to make the games more interesting, nenoki asen tsüburi sai aruba dang nungi ano kanga dang popular, kanga dang tajungba refined sa bena aotsü lenmang aika kar. Ta, mapang akiogo talanga dang, saka kuinaka tanü yangi mungtangertem lir, ni arung. Sobaliba rensüshia, aser asayaba games, traditional, iba rensüshia, asenoki temulung agüja, tamajungtem, mapetbatem, asen tensa den mapetbatem aji makija ko tanaben, saka asen tensa den mapetba aji wazüka yudi aser benshia yudi ni ta asüba o agidang ni yangi sentepa lirtem ajak ayongzüker, ajungmesür, Tsüngremi asen neter tibuba Japukong Kaketshir Mungdangertem aser tesentepertem kuinaka lir, nenok ajak kanga dang moajang, lanurtem meranga zangang aser nenoki you excel in what you do. Excel, tajungtiba akümtsü merangang. Nenok koba wadang nung nokdaka lir, idakji ne temulung ajak agüja become an achiever ta asüba ni tayongzükba ka dang agütsür. Kü wadakji atemer, aser tang iba saisabong sobaliba program lapoktsü kü nem agütsür asünung, ni Sentilong, Deputy Commandant, 7th NAB Bhandari, iba mapang nung maongka tulu agia 17 sobaliba aser saisabong sentong maparen ajak tenzüka aotsü lapoktsür. Kanga dang pelar. Tang mapang nung, Japukong Kaketshir Mungdangi, Japukong nung aliba yimtsüngtem Village Council ajak dang tepela temaitsü sayuner, anungji Village Council Chairman mesüra yimsüsür kar arua lira iba sempet tilaka ya arua agizükdaktsüner. Mezüng, Satsükba Village Council. Longchemdang Village Council. Jabu Village Council. Pezübuba nung Alongtaki Village Council. Pungubaba nung Lakuni Village Council. Trokbuba nung Changdang Village Council. Tenetbuba nung Nokpu Village Council. Tibuba nung Aonokpu Village Council. Tukubaba nung Yajang A Village Council. Terbuba nung Yajangsi Village Council. Kanga pelar. Sir, government mapa aser wadang nung kangasa mazüngi aliba taküm saka asen Japukong sangari ne nübu aser senti mapang asüngdangdang pelaseta agizükba den külemi tanü iba senden nung shilem agiba asoshi Japukong Kaketshir Mungdang sangari ne dang kanga pelaba lemsateper, ne mapa wadang aser kibong Tsüngremi maneni moajang ta kaketshirtemi sarasademtsür. Kanga pelar. Renema aliba sentong ajak agiyonga tembang aru nung, asenoki sobaliba sai sabong tetuktepbaji tenzüka aodi. Tetuktepba mezüngbuba nung mi alepba alitsü, tanabuba nung ang ainba alitsü, tasembuba nung Jangdok Jaja, pezübuba nung Yar Tsüngsang, pungububa nung Ar Atsütepba ta alitsü. Anungji, mezüngbuba nung mi alepba tang aji joko tenzüka aotsü. Metetdaktsür. Sorry. Sobaliba tetuktepba nung tetendangertem nenok yimli bilema arua agi nenok chair agitsü mepishir. Sobaliba tetuktepba nung tetendangertem nenok renema lira arua agi nenok chair nung amentsü mepishia metetdaktsür. On the right side of the stage, yangi table temesüng ka lir, anungji yangi judges ajak arur mendaktsüner. Jangdok Jaja nungji na, lottery asüyasü. Jaka maliji, jaka ya majungji shimba jaka nungji asemtsübaji. Yimshia nungi, yimtera naji, mezüngbuba first round ji, yimshia kaka aika. Parnok asem. Iba nungjagi first, second, third. Tanabuba ji, yimtera naji. Hello. Yangi tetendangertem judges atema table renema yulir. Imni bilema yangi arur mendaktsüner. Thank you. Temelenshi ka, mezüngbuba nung mi alepba ji masü, Yar Tsüngsang ji renema lir, ibabaji tama agi adoktsü. Anoken, temelenshi ka yamai metetdaktsür, mezüngbuba nung mi alepba to masü saka Yar Tsüngsang tama agitsü, anungji aji lottery shimba ama serial number wise agitsü, serial number 1 ji Serial number 1 nung. Serial wise tang agitsü, anungji serial number 1, 2, 3, 4 aji renema lidaktsüner. Minute 3 nung tenzüka adoktsü, anungji renema lidaktsüner. Yangi volunteers tem imni bilema gari lenmang ken clear südaktsüner. Parking in charge bur imni bilema lenmang tera clear südaktsüner. Temeim tetendangburtem, nenok mazangi dang alika, nenoki mapang nübu aser shisatsü agütsü nung, kaketshirtemi tepela temaitsü sayuner, anungji nenoki imni bilema iba ya agizükdaktsüner. Participants tem. Nenok ajak serial number hisap nung renema lidaktsüner. I request all the participants to be on the line, one after the another. Serial wise hisap nung participants ajak renema noktaka lidaktsüner. Mapang mindokidang yangi participants, serial wise hisap nung, one after another, I want you to be ready on the set. Yangi parking announcement kena angadaktsüner. AS 03 G 0768. I repeat, AS 03 G 0768. Iba ya Zen gari lir. Imni bilema tekratiba nung ken repark südaktsüner. Second gariji NL 01 CA 0750, Swift Dzire. I repeat, NL 01 CA 0750, Swift Dzire. Iba gari ana ya tekratiba nung repark südaktsüner. Thank you. Serial number 1. Koda masü shilem magitettsüsa akümer, anungji serial number 2, renema lidaktsüner, renema lirbang arudaktsüner. Yangi ano gari indang announcement metetdaktsür, NL 07 CA 4468. WagonR gari lir, I repeat, NL 07 CA 4468, 4468. Iba ya WagonR gari lir, imni bilema tekratiba nung repark südaktsüner. Participants atema information yamai metetdaktsür, yangi asen entrance ya, it will be in, aser high school len ya out ta litsü. These two dish, yeah. Photo lui na ase. Oh, moi jen focus kuribo de jana mane. Check. Hello. Check. Test. Hello. Serial number 2. Shilem agitsü asoshi tang mapang lapoktsür. ta. Tang serial number 3 nem mapang lapoktsür, aser serial number 4 rinema atadaktsüner. Hello. Serial number 3 ji, koda masü shilem magitettsüsa akümer, anungji serial number 4 rinema liabang arudaktsüner. Next, serial number 5 jia rinema lidaktsüner. Serial number 5. Renema liabang, tang mapang agitsü lapoktsür, ano maneni next serial number 6 renema lidaktsüner. Serial number 6, renema lir bang, tang mapang agütsür, iba sülen, serial number 7, renema lidaktsür. Hello. Cheryl T, renema alidaktsüner. Shilem agitsü tang mapang agüja. Serial number 9 renema lir bang, tang mapang agütsür, iba sülen serial number 10 renema lidaktsüner. Serial number 10 renema lir bang, tang mapang agütsür. Iba sülen serial number 11 renema lidaktsüner. Serial number 11, renema liabang, mapang lapoktsür. serial number 12, Yari Tsüngsang nung, iba ya tatembang alitsü. Iba sülen, tanabuba asaya ang ainba alitsü, anungji unit ajak renema atadaktsüner. Participants ajak dang kanga dang pelar. Yar tsüngsangji ibaji tatemang alitsü. Asaya tanabubaji Ang Ainba. Ang Ainba, participants, unit ajak nungi participants tem crown-i aitsü mepishir. Hello. Information ka. Pangzüng Luden convener ajanga osang ka yamai metetdaktsür. Ka baji shidak nung Noklangsangba Government High School nung Pangzüng Luden meeting jaoker. Anungji Pangzüng Luden süngsem ajak metema arutsü mepishir. Participants renema lidang, donations kar yamai zünga metetdaktsür. Donations to JKM, Longchem Baptist Church 5000, Mr. and Mrs. Longer Jamir Aonokpu 2000, Mr. and Mrs. T. Metem, teacher, Chairman 5000, Shri Sindilong, NBS, 7th NAP Battalion, Bhandari 35,000, Mr. and Mrs. Imtinuchet Kupzar, Longjemdang 2000, Ongpangkong Kaketshir Mungdang 2000, Langpangkong Kaketshir Mungdang 5000, Asetkong Kaketshir Telongjem 2000, Kajinkaba Aier, Majakong Ward, Mokokchung 2000, donations to Lirmen Village Council, Puti Senla Aier, Yajangsi 10,000, donations to Lirmen Kaketshir Telongjem, Asetkong Kaketshir Telongjem 2000. Thank you. Hello. Science prana. Ang ainba. Participants tem renema liabang ground-i aitsü mepishir. Hello. Yangi lost and found notice ka, phone ka yangi table nung aru lir, anungji iba projector nung backstage anasa arur verify südaktsüner. Previous participants nem osang ka, yuribong injured süra ali nungbo, yangi control room tesülen medical team lir, anungji tesülen arudaktsüner. Inyaksangshiba ya, sa pusa pong ya ni, part part ni. Tang participants nem yamai metetdaktsür. Ang ayangba ya, ibaji 8 minutes dang alitsü. Participants ajak renema lir südi? Renema lir bang tenzüktsü. Ready? One, two, go. Zoom. Wa, jinung zoom in sini, tala mi la sir ne. Ano ko di. Ni arak sir ko ni. Part, part, anana, anana, lai shang na. Second 6, 7 ka agütsü nung saka aru. Parnok inyaksangshia ya jabo ngua na. Hello. Iba sülen ya asaya number 3, jangdok jaja alitsü, anungji participants ajak renema atadaktsüner. Minute 2 dang anang alir. Minute 1 dang anang alir. Ai, tong lir na. Second 15 dang anang alir. Time's up. Ang ainba nung ibaji tatemang alitsü. Asaya number asembubaji agidi, Changdok Jaja. Renema lirbang, participants temajak, crowd-i aitsü mepishir. Here is an information. In memory of 78th Buba Japukong Kaketshir Mungdang, the LKM has opened a stall outside the primary school. I request everyone to pay a visit and support their initiative. Thank you. Hello, participants temajak, iba len yagi arutsü mepishir. High school len yagi arutsü mepishir. P starting point. P ending is starting jebe. Where, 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 where? Bro. Ngala apdong chai bodo. Apdong chai bodo. Bini krai an bini mangap mangap. Hello. First ta second ta kita, no? First, second. First, second kita kita. First, second kita kita, no? Hello, medical team yangi kena arudaktsüner. Hello, lost notice ka yamai metetdaktsür, Vivo phone ka with black cover, cover nungji keep it ta litsü. Ibaji nisung kari dang angur ali nungbo yangi control room den bener adaktsüner. First, second, no, no. First, second. First, second. Hello. Changdok jajaji, ibaji tatem alitsü. Saya number pezübuba nung, Mi Alepba. Participants tem, renema liarua, crowd-i aidaktsüner. Ya, nangdaka, ya Changsi, Changdok jaja nung participants temdo ken yagi arudaktsüner. Hello. Tang participants sayurtem to, kar danga injured süra ali nungbo, Imlibilima High School student medical team lir. High school student arudaktsüner, kar danga lirupong aser injured süra ali nungbo high school student arudaktsüner. Thank you. Hello. Participants tem ground toyongi aitsü mepishir. Pei information ka, participants dak alaka, tangarbo atudak. Yangi participant dak alaka. Tangartem, participant dak alaka, judges dak alaka, tangarbo side südaktsüner, please. Outsider tem kanga na salu ngudaktsüner, asenok camera nenok noktakba ajanga disturb aser. चलो, चलो, चलो। First adokba yok, yok. Hello. Tang meyalaba nung, Japu nungi participants to pelem nunga ken arudaktsüner table. Tatemsa, saya number 5 alitsü, J, boys and girls, renema atadaktsüner. Hello. Temetettsüka. Tug of war ar atsütepba nung tetsürtem, nenok participants temji temaitsü kabo alitsüla, traditional sübutsü temaitsü kabo anua alitsüla. Hello, hello. Asenok ar atsütepba nung lottery saya aliba ama, süra wise dang aotsü joko mezüngbuba nung Yajang A versus Yajang C ta alitsü. Teburtem mezüng sayitsü. Renema lir bang ground-i aidaktsüner. Yajang A versus Yajang C. Hello. Participants tem takaraba nung ground bochai taksener. Yajang A versus Yajang C. Iba sülen tanabuba nung Lirmen versus Nokpu ta alitsü, ibaji arinema lidaktsüner. Hello. Temetettsü nung agüja aliba ama, ar atsütepba nung nisung ti participate asütsü, aser ana substitute nung atatsü. Camera one ji kan, tatsü, tatsü, ne. Mokra, mokra. Hello. Ilemba ya aliba ya Yajang A. Aser iba len aliba ya Yajang C. Outsiders tem kanga na sabu mi daktsüner. Outsiders tem tera ainshia. Outsiders tem ainshia. Outsiders nem imli bilema ara tsütepta kanga ana sabo maitdaktsüner. Next, Lirmen versus Noku. Alitsü, ina maliba, ina taktsüner. Iba sülen, tasembuba nung Satsüba versus Aonoku ta alitsü, aji arena mali taktsüner. Camera bina wire de tsu bo. Mapung. Iba junla angle jo, adang. Chi tulio da. Center lam thor. Ya. Ini dah ya. Ya, ini chu, na, ini chu. Coba tinggal dari orang sebelah sebelah setahun ya. Sebelah ni, ini chu, na, ini chu. Last ko wedding ko. Wedding ba ma.